Siap. Bak geumat nyan meuh tu. Ureueng po rumoh lagak. Nyan watèe taeu po rumoh lagak, nyan ureueng kan meuteuga-teuga ju sut HP. Sut HP foto ju nyang muda-muda cit foto ju trap, trap, trap. Trok bak Teungku Imum hawa keuneuk foto teuma geujeuet. Di Teungku Imum geusut cit HP, pura-pura tanyong, "Papa dum ka?" Cerita. Man karat jih, karat po teungoh, padahai teungoh buka kamera jih. Po rumoh lagak. Watèe taeu po rumoh lagak na teuingat teukeubôh-bôh bang boh kayèe keue. Watèe taeu po rumoh tari that-that, ék na teuingat teuh keu rumoh. Hana rumoh hana yum, ata lam rumoh hana yum. Salak pliek ikeue nyan, meutingat teuh tan lé. Sabab po rumoh lagak, keucuali nyang po rumoh pih pliek. Rupanya tuwoe keu rumoh, tuwoe keu asoe rumoh kareuna po rumoh lagak. Meunan kheueh cuntoh nyang lôn keumeung peugah, ureueng dalam syurga. Watèe geukalon Allah, Allah nyang peugöt manusia, manusia nyang geupeugöt lé Allah kôb lagak-lagak, peulom gobnyan nyang peutukang peugöt. Ban kalon Allah Teungku tuwoe ju keu syurga, makanan syurga hana yum lé, nyan kheueh nikmat nyang abadan abadi, hana habéh-habéh ju nikmat kalon Allah. Nyoe keuh doa-doa Rabi'ah Adawiyah keunan. Sidroe ureueng inong saleh, sidroe ureueng inong sufi geupeugah bak Allah Taala, "Ya Allah, ilôn nyoe kuseumayang nyoe, ya Allah. Meunyoe yo ku neuraka droeneuh, kuseumayang kareuna yo ku neuraka, lôn nyoe lam neuraka neuseumpom, ya Allah." Nyan kheueh Rabi'ah Adawiyah. Lam neuraka neutiek lôn meunyoe yo ku neuraka. Pi meunyoe kuseumayang lôn galak ku syurga droeneuh, ya Allah. Neucok syurga nyan neujok keu musoh neuh, ya Allah, bèk neujok keu lôn. Ya Rabi'ah Adawiyah. Neujok keu gob lé syurga nyan. Tapi, ya Allah, lôn seumata-mata, lôn ibadah nyoe kareuna lôn rindu lôn neukalon droeneuh, ya Allah. Ya, doa ureueng saleh. Ya Rabi'ah Adawiyah meunan geumeudoa bak Allah. Beumeuteumeung sajan droeneuh, ya Allah. Meunyoe ka sajan droeneuh, ya Allah, ho nyang neuba-neuba neuh. Adak meuneutiek lam neuraka jeuet, ya Allah. Tapi beusajan droeneuh, ya Allah. Mak ék mungken ureueng geusayang lé Allah geutiek lam neuraka? Ha, nyan dikalon. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia ka, nyang keujeuet keu Nabi geutanyoe, uroe nyang paleng gèt adalah Isra dan Mi'raj. Keu geutanyoe umat Nabi, nyang paleng gèt adalah uroe lahé Nabi. Keu geutanyoe uroe nyang keudua nyang paleng gèt, nyang keu geutanyoe barô Isra Mi'raj. Keu Nabi bunoe phon ju Isra Mi'raj nyang paleng gèt. Nyang keudua keu geutanyoe Isra dan Mi'raj. Nyang keulhèe uroe nyang paleng gèt keu geutanyoe peugah lé Allah Taala, nyan keuh Lailatul Qadar. Geuseuôt lé ureueng, "Man Lailatul Qadar ngon lahé Nabi, soe gèt Teungku?" Gèt lahé Nabi. Man Lailatul Qadar ka na treun malaikat, man lahé Nabi hana treun malaikat. Soh langèt treun malaikat. Lailatul Qadar, "Lailatul Qadri khairum min alfi syahr, tanazzalul malaikah." Treun malaikat malam Lailatul Qadar. Tapi teulahé Nabi, "Tanazzalul malaikatu warruh." Mampu jeuet panyang that Teungku, kan keu tanda leubeh le treun malaikat. Soh langèt treun malaikat. Jén-jén nyang na i langèt meusaboh jitreun. Geutreun malaikat geubuka sayeuep, teutôp donya ngon sayeuep malaikat, meu-ie ujeuen han rôh lé keunoe langèt, u bumoe nyan dub jai that malaikat, meuploh juta malaikat geutreun. Jén watèe ineuk treun, ineuk treun cit jén, rupanya bayeue ka teutôp donya. Jén nyoe ipeugah bak jén jih, "Eh, jén, ka treun na." Ipeugah lé jén jih, "Han keumah jén, eh." Pakon? Teungoh sweeping di donya. That padat, hana kuteukon, tutôp donya, puta keujadian, hana kuteupeu. Nyang keujeuet, watèe lahé Nabi, Nabi hana geumoe. Nabi hana moe, pakon hana moe, hana ijak jén. Ma pakon lahé tanyoe tamoe, awai preh lé jén. Cit dalam lahé tanyoe ka trok jén. Cit ka ipreh jén, pajan lahé, pajan lahé, pajan lahé. Nyang keujeuet tanyoe watèe lahé tanyoe, mupakat moe. Nyang peurtama moe cit mai. Mai, mai dalam geupeulahé tanyoe ka geumoe ama tanyoe. Aduh. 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 Sakét that. Kan watèe geumo ma tanyoe, i gét nyan kan na ma geulok. Mayok di nyoe. I mayok di geumo, wahé, bèk kamoe lé dia. Nyang keu meunan dah kupeulahé kah jameun. Sakét that lé ma, ya ka rasa ka. Ka saba aneuk meutuah. Rupanya na mak tuan ni sampai. I mak tuan bi geumo. Lah, lé. Aduh, kudoa peugah lé, aneuk meutuah. Lakoe keu takuteulepon aneuk beuet-beuet HP. Alai kai meukawen laén, nyan brat lom nama. Nyan jak peugah mak tuan, leupah bak bitéh sapai. Ih, tanyoe rab maté bak tapeulahé, mi nyan jak peugah. Nyang kurang na mak bidan malam nyan. Ah, nyoe jameun ka hana ba-ba bak bidan desa lom kan. Ah, ma pui na i pidie pun takheun malam ma blien. Na ma blien, i ma blien pi geumo. Oke, ma blien, bèk mo menu, ilôn aja ku keureuja. Ya, nyoe keureuja ke pi geumo. Nyan habéh gura sakét that lom, ijak asèe malam nyan asèe-asèe mau. Ijih ka seumalam beungoh, ung, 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 ijak burông, burông, burông imam. Piké lé burông laén, "Mam peue kamoe? Kiban kamoe?" Ngon pemain game slot ka lahé lom. Mupakat mau. Nyang habéh tapiké meunoe, nyang habéh tapiké. Aneuk miet teuh lahé kan mo saban mandum, nyang ilôn nyang habéh piké. Bak saban teuh mo, ureueng Aceh. Wah, wah. Nyang aneuk miet mo neukalon. Anyam nyang hana tamong kan imat lé bidan, jisintong-sintong lom, ui, beuet-beuet, ulèe uyuek jisintong meunan, beuet tamong. Hana tamong, ya, bisu ipeugah. Mandum bumoe maté ka, wah, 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 kamoe ya baru ka bereh, ka bereh. Nah, ni. Nah, ipeuteugon bak pusat, ju iteugon lé jén bak pusat. Nyang keujeuet teuh lahé nyoe koh dalam pusat laén pun. Aneuk miet teumo kan nyang guram nyoe teumo, aneuk Aceh. Wah, wah, wah. Awak Aceh, awak Jawa pih teulahé ke? Wah, wah, wah. Di awak Cina pih wah, wah, wah. Di awak Arab pih wah, wah. Di awak Inggris pih wah, wah. Meusaban watèe mo saban. Padahai bahasa laén-laén. Adak meudeh karena bahasa laén keunan ente mo. Dak meudeh di ureueng Aceh, wah, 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 di awak Jawa, pi riko, cong ngono, takeplak sisen gue, pi riko, cong ngono. Di awak Arab, di awak Inggris, awak Cina teulahé, fung si ta, sing fung so sing sai, tong ci cai, fung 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 sa, hong cing ai. Nak meudeh Cina, teulahé awak Arab, ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu. Lahé Amerika baru, I love you, I love you. Tapi kon bak mo, bak lahé, saban mandum mo. Itanyoe dua macam bahasa teungku nyan mendunia. La, bak mo saban, bak khém leboh teuk saban. Ha, nyan ada Amerika that, ha, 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 saban ngon dia jih. Khém ngon mo nyan bahasa dunia. Ka, dia lahé Nabi. Nya, treun malaikat. Lahé Nabi tanyoe teucrup lahé. Teucrup lahé Nabi teuh. Ha, teucrup. Bak tanoh, jaroe ban 12 bak tanoh. Tu'ôt-tu'ôt teudong. Lagèe ureueng seumayang, lagèe ureueng sujud seumayang. Ulèe meutangah u langèt. Ya, ulèe meutangah. Peue tanda? Tanda Nabi tanyoe mengesakan Allah. Pakon ulèe meutangah u langèt juga tanda mengesakan Allah. Teuhah babah, iteubiet su lam babah. Ummati, ummati, ummati. Nyang keujeuet Nabi teulahé na mo. Nyoe ubena Nabi lagèe nyan. Tapi Nabi tanyoe bak iteubiet su lam babah, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn, umat lôn." Ha, phon kon lahé jing ingat geutanyoe, itanyoe rab maté tadi kalau teuingat geutanyoe. Pakon lahé Nabi tanyoe teucrup? Meunyoe lahé Nabi tanyoe teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, efek umat hana iman. Malam nyan trok dua droe ureueng, ureueng inong. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Asiah ngon Maryam trok. Na nyang peugah lom, na trok Siti Sarah lom nyang peugah kan. Tapi meunyoe ta-eu lam Barzanji nyan kan. Lam kitab Barzanji. Trok Asiah, watèe trok, bèk nan toro, nan toro Asiah. Maryam kan mak Nabi Isa. Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Pat deungoe. Ka geuseuôt ju. Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Macam tak deungoe. Asiah peurumoh Fir'aun, ai peubuet peurumoh Imam Syafi'i. Asiah trok. Trok Asiah geuteugom lé Asiah, geubeuet Nabi tanyoe, geubeuet, geubeuet, meukumat Nabi tanyoe, tanoh geubeuet, hai geubeuet-beuet, han teubeuet. Pakon han teubeuet? Meunyoe sangkira teubeuet Nabi, deuh keumaluan, saban jih ceurita umat hana iman. Rupanya neukheun lé Aminah, mak Nabi tanyoe Asiah, "Eh, bèk meunan tacok sinyak lôn, neupaija sawak lôn, hai tabungkôh bacut sinyak lôn." Geucok bungkôh teuh, sab bungkôh. Ban lheueh bungkôh ban geubeuet nyan ka barô teubeuet. Nyan ka teutôp keumaluan. Ha, ni. Ban geubeuet sab teubeuet muka putéh meujeureulah bèe wangi luar biasa. Ya wiladatan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Watèe lahé Nabi hana meulabu ngon dara, meusineuk dara that. Maka gohlom na manusia nyan. Itu nyang watèe lahé na nyang gadôh lam dara. Seutôt lima bidan ngon he. Ho ka aneuk miet dara geutanyoe jai geukheun bak ayah geutanyoe, "Peuék ié keunoe beu, aneuk miet ka lahé tapi aneuk meuho." Beudôh yah geupeuék saboh tima, oh, han sép ié saboh tima nyoe jai that, ka jiteubiet dara batèe, dan teuk dara kayèe lom. Makiban cit, tanyoe peuék. Tiram ié abéh darah meukubang, yum, teuma aneuk miet ubé kaca aqua. Aneuk miet han sép buleuen lahé. Nyang pih lahé awai aki lé meukarat ini nonton bola. Pih ban lahé Nabi tanyoe hana meulabu ngon darah. Meunyoe meunan lahé Nabi. Nyoe taceurita panyang nyoe. Panyang ceurita sampai musu Ka'bah. Ha, meunan panyang ceurita. Nyang tapeugah keu nyan. Tagisa teuh bak thot. Meunyoe meunan uroe nyang paleng gèt keu geutanyoe taulang bak thot. Uroe lahé Nabi, keudua Isra dan Mi'raj, keulhèe Lailatul Qadar. Lheueh nyan teuh lom uroe nyang paleng gèt, Nisfu Sya'ban. Bak 15 buleuen Sya'ban. Lheueh nyan teuh lom Asyura, 10 Muharram. Lheueh nyan teuh lom uroe nyang paleng gèt, nyang teurakhir uroe Jumat. Meunyoe keu malam, malam Jumat. Nyang keujeuet bak geutanyoe di Aceh jameun geupeugah peuraturan lé ureueng tuha-tuha awai. Nyang toe ngon binéh laôt malam Jumat han jeuet jak u laôt. Han geubi jak u laôt. Keupeue? Supaya malam Jumat jak u meuseujid. Na majeulis taklim malam Jumat. Uroe Jumat han geubi jak meu-u lam blang ureueng agam. Pakon? Kareuna ureueng agam jak bak Jumat. Bèk sampai gara-gara jak meu-u han teumeung jak Jumat. Malam Jumat na Yasin di meuseujid. Malam Jumat na dalail khairat di meulasah. Aneuk muda gabong ngon ureueng tuha. Jameun dalail khairat. Di dayah-dayah malam Jumat abéh baca Yasin na muhadharah aneuk miet. Nyan ban malam Jumat. Nyang keujeuet malam Jumat geuyue ibadat. Ureueng agam, ureueng tuha-tuha, nyan malam Jumat geukhanduri rumoh. Khanduri malam Jumat. Keu aneuk yatim, ka hana ramé, sidroe aneuk yatim geupeugah khanduri, geubi bu aneuk yatim, geujok seudeukah ala kadar, geugusuek bak ulèe malam Jumat. Pakon? Kareuna arwah jiwoe malam Jumat. Arwah woe malam Jumat. Jadi geukhanduri rumoh. Ladôm na ureueng meunoe muphom, watèe malam Jumat, geucok makanan, geuboh lam talam, geupeuduek lam kama, geugunci kama-kama. Keupeue? Iwoe arwah jak pajoh bu. Padahai geuyue keubi bu, geuyue niet keu arwah. Itanyoe kan boh lam talam keu bak keu arwah. Bèk tamong-tamong keunan. Iwoe arwah. Nyang gura geuwoe arwah ayah lheueh pajoh bu-bu ka hana rukok. Kon-kon ka peubuet. Payah peuduek rukok-rukok dah. Padahai malam Jumat arwah geuwoe, geudong bak pintoe arwah. Nyan na lam kitab. Maka sampai ipeugah keu lagu lé aneuk miet. Malam Jumat ulama peugah jiwoe arwah u rumoh tangga, geudong bak pintoe jaroe meulayang, arwah masa nyan geulakèe doa. Dong arwah jak kalon aneuk nyang geukeubah lam rumoh. Nyoe bèk sampai salah muphom lom. Dan lé tapeugah malam Jumat arwah iwoe, na ureueng inong geukheun bak lakoe, "Malam Jumat bèk jak éh ngon lôn keudéh kang-kang na." Maka woe arwah mak geugangak eu malèe teuh. Arwah hana lé model lagèe heuet nafsu geuwoe, nyang model eu ata nyan lé. Kon lagèe nyoe, kurek bintéh-bintéh gob nyang nonton. Arwah cit geujak preh sagai doa. Bahagia that arwah. Meugeudong bak pintoe geukalon bak sagoe bloe ranoe. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Sampai trok, "Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun." Fa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Sadaqallahul azim. Allahumma ja'al sawaba, ya Allah, ma qara'nahu, ma qara'tuhu min suratil Yasin. Ya Allah, neupeugét pahala Yasin nyang lôn baca nyoe, ya Allah. Hadiatan balighatan wa rahmatan minka nazilatan ziyadatan nuqaddimuha wa nuhdiha khususan ila ruhi ummi wa ila ruhi abi, ya Allah. Neupeutroh pahala keu mak lôn, ya Allah. Neupeutroh pahala keu ayah lôn. Malam Jumat, masya Allah, teuseunyum arwah. Sagoe bloe radi, "Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja." Surat Kahfi. Ya Allah, neupeutroh pahala keu ureueng chik lôn. Masya Allah, aneuk nyang keudua. Nyang Yasin bunoe aneuk woe Samalanga. Nyang lumboi dua tai woe Kuta Krueng. Nyang keulhèe, "Idza waqa'atil waqi'ah," surat Waqi'ah. Aneuk nyang woe blang blah deh. Nyang bak sagoe deh lé-lé main game slot, nyan nyang bladeh blang tu. Seudeh that arwah. Ya Allah, nyang ku laba, nyang ka kujok u blang bladeh, nyang bladeh blang nyang bakal indak iklan tu. Hana ituri malam-malam Jumat, itangan bodoh nyan. HP bak jaroe warna gla-gla. Hah? Bukan. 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 Rupanya, ka, bukan nyan. Rupanya, meunyoe arwah, ha. Hai. Singoh Jumat, singoh Jumat seupôt. Jumat seupôt. Arwah nyan geuwoe mandum keudeh bak sot lom. Watèe geuwoe arwah nyan meureumpok ngon arwah laén. Watèe meureumpok arwah laén, peugah-peugah haba. Arwah ngon arwah peugah haba. Adak basa tanyoe na arwah watèe geuwoe kan? Keu cuntoh, na arwah watèe geuwoe lagèe ureueng woe mulod na. Na ureueng woe mulod. Meutijik, ha, tijik pipi ulôn. Bu kulah blah ranoe. Bu putéh pih na. Bu minyeuk pih na. Aneuk nyan siap blah ranoe na basie manok. Ha, meutijik-tijik, na meubungkôh-bungkôh. Jadi arwah nyan teugoe lagèe nyan tu. Itanyong lé nyan, "Oh, le that bungkôh, ha?" Nya. Adak basa nyoe, nyoe Yasin, ata aneuk miet woe Samalanga. Nyoe surat Kahfi, ata nyang woe Kuta Krueng. Nyoe surat Waqiah, ata woe blang bladeh. Meunyoe plastik kosong, nyoe ata bladeh blang, hana teupeu na. Meunyoe roh ureueng inong, geuwoe ureueng inong. Ha, watèe geuwoe ureueng inong, ha, na meutijik laén lom rupanya, na bungkôh laén. Itanyong lé arwah laén. Nyang puta nyang saboh teuk, nyoe Qul huwallahu ahad siblah geuh. Ata bak lakoe awai. Kan meukawen laén keuh? Meusinang nyan meukawen, kan bulèe mak kulèe. Ka jeuet keu arwah mantong beungèh keu lakoe meukawen. Kiban cara lé ureueng inong, kan? Oke. Ya. Nyoe kan arwah nyang woe seunyum, utai ibi lé aneuk. Na arwah ka ngon ié mata, meunyoe basa tanyoe geuwoe arwah nyan seudeh. Pakon? Troh u rumoh meusidroe hana soe baca Yasin malam Jumat. Meusidroe hana soe niet seudeukah meulima ribèe keu gobnyan. Meusidroe hana geuwoe arwah ngon ié mata meureuja-reuja. Tanyong lé gob, itanyong arwah laén pakon? Pane na rugoe kuwoe. Troh u rumoh hana sapeue na. Awaknyan lalè nonton filem India keudroe. Ieu nyan keudroe lalè nonton TikTok, lalè goyang-goyang bak TikTok. Mai droeneuh peubuet mak, maka ka ada apa nyan dak kuwoe keudeh pih hana buet ku, ka keu goyang-goyang dak cing awai. Nyang habéh sakét kan, nyoe bena cerita lam kitab tu. Nyang habéh sakét, teugoe, i rumoh hana mi, ipiep tebu-tebu. Ipiep tebu-tebu keudroe nyan, na meulhèe nan, si ruji buda tapi ipiep tebu-tebu. Ya arwah nyan teugeugisa lam kubu, tajok-tajok, jak ukeue, gatrek lé u likot, tajok lé arwah laén, peue jeuet meunan, peue jeuet meunan, ma geuh. Aneuk kèe, teukuwoe ipiep tebu-tebu, ha, keu ku takat ikèe ribak, arang ku hawa. Nyang ya, artinya. Bukai lé. Nyang bina rencana dakwah nyan, nyan lom tu, nyan keu contoh lôn peugah. Artinya menurut nyang kirim lé keluarga. Bèk enteuk teutôp moto bèk lé, Teungku, nyan san peugah bunoe pat kejadian. Kumbuk bak ulèe nyan, nyan, nyan. Hana doa simak haba gob. Bukan. Ata na meunoe jih. Itanyoe kan lagèe siaran TV ku kan. Lagèe siaran TV udép tanyoe. Itanyoe kan na nyang model kainoe hat TV hitam putéh, ya. Tiang ata geuikat bak trieng ateueh rumoh. Siaran tok Medan saboh. Hana panyang-panyang siaran. Igob ka ipakèk parabola, ka ipakèk Indovision macam, ka ipakèk wifi gob kan. Saja ka siaran. Ka panyang antena geuh. Ikan nyan kan macam TV hitam putéh. Nyang meunan cit contoh. Dia dah peugah keu contoh, contoh keu dakwah. Nah, bak TikTok na pun deungoe nyang dipeugah. Pun nyang keungkai geupeugah haba nyang ini, tu nyang keungkai geupeugah. Hidup na ka mantong peugah lawak, ka geupeugah nyang nyoe-nyoe ka ék kah keunoe geupeugah. Nyan ya peugah nyang bak TikTok peugah jeuet. Hi ka meurumpok ngon lôn ka peugah nyan. Ah, keuneuk yue ék kah simalam keuneuk deungoe lôn gata ka peugah. Nyoe payah kurôn ngon teupah keu yue. Pike lé mangat jih. Kai lé, oh ka trok cerita. Na nyang peugah hana manfaat, nyang duek nan ka kupeugah bunoe ka hana manfaat droen. Hana cit awak nyang komen nyan nyang lé, ka geulet ku geulet. Ha, hana cepat. Iji kan watèe geupeugah contoh, bèk tadawa contoh. Ureueng dawa contoh pungo. Ah, meunyoe dawa contoh, nyan ka saban lagèe ureueng buta geuduek sampoe ureueng teubleuet. Kan? Rupanya di ureueng teubleuet nyoe geugreheng-greheng. Teungoh geutanyong lé ureueng buta, "Pakon?" Geuseuôt lé ureueng teubleuet, "Teurok ku." Tanyong lé ureueng buta, "Ngon peue teurok?" Seuôt lé ureueng teubleuet, "Ngon susu." Geutanyong lé ureueng buta, "Kiban lé susu?" Geuseuôt lé ureueng teubleuet, "Hai susu kon putéh." Bak ureueng buta tapeugah putéh. Geutanyong lé ureueng buta, "Kiban putéh lé?" "Hai putéh." "Nyang keuh kiban?" "Putéh nyan ka lagèe kuek lam blang." "Kiban kuek?" Geupeugah jaroe lé ureueng teubleuet, nyang meunoe. Beudôh ureueng buta meugeuma teuk, "Oh, lagèe nyoe uroe susu, peue han teurok keuh geupeugah." Pajan glah masalah, eh? Nyang keujeuet bak ureueng buta hana peue tapeugah. Jadi bak ureueng hana teu'oh deungoe dakwah nyan hana peue tapeugah. Ya. Iji ka meunoe kan. Udép tanyoe nyoe kan, meusti tanyoe sehat. Tabeudôh tajak bak dokto, tajak bak tukang urot, bak ureueng murot tajak. Nyoe lé sehat tajak tukang urot, ibeudôh jiurot lé ureueng tukang urot, ban saboh tuboh jipleuek. Na beungéh lé keu ureueng murot? Hana, tanyoe sehat. Droeneuh aki patah. Watèe patah aki reubah honda, iba bak tukang urot, ibeudôh tukang urot jitarek, tuleueng ka isék, ka iteubiet u luwa. Ibeudôh jitarek, kan cukôp sakét kan? Na beungéh neuh keu ureueng tarek, eh? Beungéh. Beungéh neuh. Pakon lagèe nyan keu boh, wah, keu geudeh, wah, na paku kram keu. Padahai ureueng murot nyan tanyoe beupuléh, eh? Kan tanyoe beupuléh, itarek mangat iwoe tuleueng lagèe sa. Tujuan gobnyan beupuléh tanyoe. Tapi tanyoe beungéh cit keu gobnyan. Ureueng nyang peureuneuh peugöt tanyoe. Pakon beungéh? Karena tanyoe sakét. Nyang meunyoe tanyoe sakét, keu ureueng peuubat beungéh. Aji ata tapeugah meunan, tai geupeugah lé ulama, geupeugah lé ureueng malém. Tujuan ureueng além nyoe, tai geupeugah keu tanyoe, nak puléh di geubi naseuhat. Ma pakon beungéh teuka nyan, tanyoe hana seuhat. Meunyoe tanyoe meupeunyakét, beungéh teuh keu ureueng peugah. Inoe kiban cara, ci neupeugah sigoe tadakwah uroe nyoe bubèk keunong ureueng, ci neupeugah sigoe kiban cara. Neupeurunoe lôn siat bubèk keunong ureueng dakwah. Meukan lam keuleumbu tadakwah sidroe. Otomatis mandum keunong, tapeugah keu sabu-sabu keunong awak sabu-sabu, tapeugah keu ureueng hana seumayang nyan pih keunong, tapeugah hana boh jakeuet, na dum ureueng hana boh jakeuet, tapeugah keu meuseudeukah cit ka teupèh ureueng kriet, na ya? Ah, kiban cara tapeugah nyan. Geurita apui plueng ateueh rèn. Rui plueng geurita apui ateueh rèn. Ibeudôh kaméng iék ateueh rèn. Soe salah? Peue salah geurita apui, peue salah kaméng? Salah kaméng iék ateueh rèn. Meunyoe geureuta apui bayeue, oh, nyoe kaméng, sayang keu kaméng. Ibeudôh kaméng, ibeudôh geureuta apui bèk ipok kaméng, kareuna kaméng ateueh rem. Ibeudôh geureuta apui, ilôp lam paya. Nyan geureuta apui nyan kon lé geureuta apui, jeuet keu bacé hai bangai hai. Bacé nyan. Kiban cit tugaih geureuta apui ateueh rem hambo. Kah Aminah bèk kadang bak rem. Kaméng pinah bèk keunong bak rem. Uroe nyoe teungku geupeugah lagèe na, keunong tanyoe, tanyoe minah inan bèk keunong. Bèk jak peusalah teungku. Nampak? Panai gula nyoe. Gisa bak that. Meunyoe meunan cerita bunoe nyan dikalon bak lahé Nabi. Uroe nyang paleng gèt malam Jumat bunoe tapeugah. Ya, meunyoe meunan malam Jumat arwah geuwoe. Geuwoe arwah. Maka malam Jumat geuyue beuleu ibadat. Dan beuneuteupeu sipeue teuk. Kiamat donya uroe Jumat. Kiamat donya. Lam kitab geutuléh kiamat donya uroe Jumat. Singoh uroe Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Hamèh, peuet uroe teuk. Neupatéh, hana patéh hom. Geupeugah lam kitab kiamat uroe Jumat. Teuma meunoe nyang hana geupeugah tanggai. Boleh jadi Jumat nyoe, boleh jadi Jumat ukeue, boleh jadi 2026 atau 2007 atau 2050. Pokok jih teuh kiamat uroe Jumat. Tanggai, tanggai hana meudu. Saban lagèe tanyoe teuh tajak bak rumoh gob. Teuh tajak bak rumoh ureueng, ituléh tanggai lahé, tanggai maté dah ituléh. Hana, teubak hana meujan meuninggai. Tanggai lahé ka meujan. Ituléh tanggai meuninggai nan dupat, nyang keuba batèe nisan, bak jrat, meuninggai tanggai pulen, pakai tuléh kana ka meuninggai. Keujeuet bak rumoh hana ituléh, tanggai lahé, pajan meuninggai, hana tujan, hana ituléh, dan tanggai lahé pulan, tanggai meuninggai, jeuet tuléh bak lahé namiet, hana, teubak hana meujan meuninggai. Keujeuet bak jrat ituléh, meunan keu kiamat, kiamat uroe Jumat, teuma peue Jumat, peue Jumat nyoe, peue Jumat ukeue, peue thon nyoe, peue thon ukeue, nyan nyang hana meujan. Tapi kiamat uroe Jumat, maka hati-hati dengan Jumat. Nyang keujeuet uroe awai geupeugah teumeunan, uroe Jumat, jameun, uroe Jumat han geupijak jak saho ureueng, ban beungoh geutanyoe, beudôh jak u meulasah gotong royong, jak u meuseujid, peugleh meuseujid, peugleh meulasah. Ha, meunan. Nyan cit tapeugah keulayi tanyoe. Itanyoe kan uroe Minggu tôp keudè, kantô tôp uroe Minggu. Rumoh sikula tôp uroe Minggu, seluruh perkantoran tutup hari Minggu. Nyang habéh gura dor seumir uroe Minggu tutup. Tantang keu bak pemerintah keureuja. Bengkel Honda tutup hari Minggu, libur. Entah na gaji 1 juta siuroe. Entah ngon si Wahroni jih keureuja. Ui, Syahroni. Itanyoe cit tapeugah sigoe tabalek, meunyoe Minggu tutup kareuna pemerintah, itanyoe tapeugah uroe Jumat. Uroe Jumat tôp keudè sigoe. Mah tajak teungku, nyan ban beungoh tabeudôh ka hana tajak seumayang Jumat ilèe. Ban beungoh tabeudôh tajak meuseujid. Peubuet meuseujid, tapeugleh meuseujid. Sira neujak nyang na keudè neuba cèt saboh-saboh tacèt pageue. Ha, cèt pageue, nyang cèt pageue sa. Oh, geuba laén-laén warna tu, hana peue saboh nyoe sa, maka warna-warni pageue. Nyang patôt tacèt WC, tacèt WC, peue nyang patôt tacèt. Peugleh mandum, broh-broh tapeugleh mandum. Meunyoe bak meuseujid, tapeugleh meuseujid. Hai teungku, meunyoe tiep-tiep Jumat, boh tan tateupeue peugleh, tapeugleh mandum. Habéh tapeugleh meuseujid, Jumat ukeue tajak bak dayah, taeu dayah-dayah lam gampông. Aneuk di inan ibeuet, hana ibeuet aneuk tanyoe, na ibeuet aneuk gob inan. Tajak lam dayah, taeu teumpat-teumpat éh nyang ka habéh reuloh teumé. Jak péh teumpat-teumpat éh. Taeu aneuk di éh malam, éh ka bijamok, taboh kawat-kawat jamok. Peugleh nyang lam kakoh, iek mandum beugleh mandum. Jumat ukeue ho tajak lam teungku, jak bak kuburan. Beugleh jrat-jrat mandum beugleh. Taboh lampu-lampu lam jrat. Nang keupeue lampu, lampu teungku? Até lewat ureueng bak jrat bèk yoi. Ha, meunan kadang na ureueng meulinggai nyang peureulèe taseumiyueb malam, lampu ka peungeuh. Aci neujak u Medan, nyoe lakèe meu'ah, keudéh u Medan lewat Aceh. Sebab nyoe ata lôn peugah, nyoe ata gampông droeneuh ngon gampông lôn, jipané lagèe fotokopi saban. Tapi ban talingkeue keudéh u Medan, u Sumatera Utara, taeu teuk bak jrat gob, meusaneut keudéh jrat. Jrat rapi keudéh bari, aneuk miet, aneuk miet mandum, meulorong, bungong, ipula, lagak jih. Tajak bak jrat Bantai Seutôt kubu aneuk teuh sab, na lorong tajak keunan tatamong. Cit kini jak jrat tanyoe inoe Pidie. Tajak bak jrat sab, ka tadong ikeue lé ureueng. Eh, bèk neudong, bèk neudong ateueh jrat gob. Oh, ka trép ulèe gob, dikeudeh piatu ulèe gob kan. Nya kan? Ada jrat. Bak binéh jalan jrat tu. Putih-putih jrat. Ulôn nyang keunong bak binéh uteuen bacut bak kayèe ubé raya uteuen, ya Allah, i meuruwa inan kai maneuek kai meucucok. Watèe malam na ureueng meuninggai sidroe, yak beuet Quran keunan. Beudah beuet, yue beuet 3 minggu. Peugöt tenda inan jamok, tatot ubat nyamok, tatot tenda-tenda, hai meunan jamok. Lam uteuen nyan. Lumpur dari nyang inan, ya Allah, ya Rabbi, krum lé meuruwa malam. Ipot angén hi leupie meutham-tham. Meutabeuet mata tu luwa keudeh ngon jalan, ureueng ideh lewat ngon honda ko jauh. Plak maté lampu ujeuen pih jitôb. Krum patah triang tiga bai ipot angén. Cuk taplueng. Kon meutanyoe plueng, Teungku Imum geutilak jakrong geugrob lagi. Man Teungku Imum geuplueng, teuh adang nyan. Hana toilet. Tapi ci beujrat, beugleh, mandum na balèe-balèe bak duek, hinte ibèh, ipajoh makanan keudeh di balèe duek. Ha, awak-awak beuet nyan, bèk inan ateueh kuburan inan. Ha, kita peugah guna beugleh. Peue hanjeuet? Jalan-jalan beugleh. Uroe nyoe ata nyang tapeugah lom. Hana cerita lé bak ureueng gampông. Nyoe kan? Ho ka bak geuchik. Nyoe bak geuchik kan? Apakah tu gotong royong lagi? Nyoe cit kai peugah ju. Péng desa baroesa ho ba. Sabe ngon péng desa. Adak meutatém gotong royong deh. Péng desa nyan jeuet tapeugöt bangunan-bangunan. Peugöt meulasah beulagak, peugöt dayah, tapeugöt meuseujid. Gampông gleh. Ha, tapi hana lé bak tanyoe. Broh, ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Bak dakwah geujak malam nyoe, nyoe teuh neubeudôh deuh, neu broh. Nyang ka lom neubeudôh di nan broh. Nyoe ata fakta lôn peugah. Tajak u meulasah, ban tajak bak meuseujid. Peugöt WC ngon keramik lah. Kup lagak peugöt. Udah ijo keudroe na, kuneng keudroe na. Teuta eu kran ie 20 boh, nyang na udeb cit dua boh sagai, laén habéh peutah. Inoe ka balok ngon plastik, beuradi ka meutumpai ngon tapéh. Nya kan? Nya kami kan? Teuta jak bak WC, tatulak pintoe, bum, ka reubah pintoe. Payah na lé handset. Na nyang tateugon lampu, tap tu, tap tu, siuroe, simalam deungoe. Peujeuet hana hu-hu, tacok HP bak taloe, rupanya na piteng hana bola. Padum yum bola saboh. Dak meudeh di awak meukat bak keudè, sira geujak u meulasah geuba bola nyan saboh, pasang pakon. Na meuseujid nyan saboh, pasang pakon. Na meuseujid mubuet pot payah duek. Hinoe bak tanyoe daerah Pidie, man benteng pa karu. Teuh lôn peugah nyoe lé Abu Bro Pidie, kon lé Abu Bro Pidie, lôn ureueng Pidie. Pak cara ureueng Pidie. Pak cara keumandum pai leumpang lhèe. Nyang lôn peugah nyoe keunyataan. Padahai tanyoe ureueng na dum, ya, neukalon ata jak bak bunoe. Mandum peugah nyan, péng desa, péng desa, lampu saboh péng desa. Teuh tamong lam WC, siap, na ie, na gayong. Na gayong beukah punggong. Teuh tabeuet, brung, habéh ie, ie krong bulut. Teuh tamong dalam, na nyang teuh tamong dalam, siap, teuh tamong, teuh sakét, teuh tamong dalam. WC lagak keudeh, meungalhat di luwa na. Peue payah labang nyang tapéh meulimong nyoe. Lagak di WC. I kamoe agam nyoe lakèe meu'ah nyoe na lagèe kamoe teungku nyang nyan, lé jakrong na luwa panyang, na luwa puntong dalam. Lé tasuet jakrong, tasuet luwa puntong, tasuet luwa kolor. Mana dapat talat? Ang ujong tabuliet, ah, keulang ketiak aku. Teuh taduek bak WC di pintoe nyan pih ruhueng ubé raya. Teuh taduek dalam, deuh luwa, ureueng luwa deuh dalam. Ada kunci pintoe. Ubé boh ueng batèe tulak. Peue payah pacok nyan saboh, padum yum pacok nyan. Tapi kan hana batèe nyan tulak nyan lagèe ureueng tulak kisarat lam itu. Teuh taeu lam keudè lam jih lam kloset nyan bak teumpat tu. Na nyang ék ka meukuin. Sangkira jih peugah haba ikheun lé ék nyan, bèk tamah lé bang, kamoe geutanyoe trép ka hana lewat bang. Nyoe ata lagèe nyoe. Nyoe tanyoe ureueng Islam. Cuba tacerminkan ata nyan. Ci tapeugleh ata nyan beugleh. Beunyaman udép. Ceurat beugleh, dayah beugleh, meulasah beugleh, meuseujid beugleh. Na meuseujid mieu lôn tuan jak, nyoe hana dusta lôn peugah haba, hana dusta lôn peugah haba. Na nyang watèe tông iek mi kon. Hana gayong meusaboh pih Teungku. Lôn jak seutat kaca aqua geulah lam brôk, lôn teumeung nyang keu nyan lôn crông, kudé likot lam seupôt di ateueh. Hana meuureueng seumayang. Masya Allah, weueh that. Nyan keuh maka uroe jih kon uroe Jumat, pre uroe Jumat. Jak meuseujid. Maka uroe Jumat. Ya, hati-hati dengan hari Jumat. Pakon uroe Jumat han geubi jak sahoe, beuleu lam ibadat. Ha, malam Jumat geuyue ibadat. Karena uroe Jumat kiamat, ibadat lam Jumat. Tanyoe nyang na teuingat keu malam Jumat, cit toh sipeue keu dalail hana teuingat lé, keu baca Yasin hana teuingat lé, asai malam Jumat dia lé kan. Malam teungoh peue malam, bro? Malam Jumat. Yes! Nyan cit sipeue sagai lam ulèe keuh. Yes! Nyang meunyoe tapeuriksa ulèe, taplah ulèe, cit dua kolor lam ulèe. Tak na ureueng ulèe. Saban lagèe aneuk muda ipok lé moto, puam ipok lé moto, ulèe jibloh lé moto, lipéh ulèe. Ibeudôh ureueng iplueng na jak seutat teuh, uma ulèe ka lipéh. Hai utak ho, hai utak jak seutat-seutat, nam keumat ban moto. Hana, rupanya hék seutat-seutat hana meuho utak, cok KTP, bak eu KTP, oh, ma gampông puléh juga. Oh, ma telepon cit. "Assalamualaikum, Bang Haji." "Waalaikumsalam." "Nyoe masyarakat droeneuh ipok moto, Bang Haji, nampak nyoe." "Kiban, Man?" "Nyang keu ulèe lipéh ibloh moto. Kamoe seutat-seutat utak hana kamoe tuho, Bang Haji." Geutôi Bang Haji, "Meunyoe jih hana peugah seutat, memang hana utak namanya." Oh. Atai keu meunan. Keu meunan cit. Atai malam Jumat cit. Yes! Nyang sipeue tinggai iman. Kai. Ha. Jadi sahabat-sahabat bunoe, meunyoe meunan cit itu uroe-uroe nyang paleng gèt. Jadi di antaranya uroe nyang paleng gèt adalah uroe lahé Nabi Muhammad. Maka tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Mieu. Na ék deungoe lé beuh teuh? Beuh teuh. Hana teuh. Meunyoe meunan cit kalon, Nabi tanyoe geupeumulia lé Allah. Dubna geupeumulia Nabi tanyoe. Rupanya geubatée geupeumulia Nabi lé Allah, geupeumulia barang nyang meusangkot ngon Nabi. Rupanya mulia Nabi geupeumulia barang meusangkot ngon Nabi. Rupanya meunyoe sipeue-peue ka geupeumulia Tuhan, nyan barang nyang meusangkot keunan mulia. Contoh, Quran mulia bukan? Mulia. Ya, cok Quran saboh, Quran mulia. Kulét leumo na mulia? Hana. Lé neusie leumo neucok kulét na adèe bak pageue, meunyoe kon ibahu lé asèe ka ipajoh lé meuruwa. Tapi cicok kulét leumo nyan rhah beugleh. Neuadèe beutôi neucok kulét leumo neubalot Quran. Neupeugah keu lapék Quran. Maksud lé ureueng jeuet teungku, kon keu masalah jeuet ngon hana ilèe. Hai meunyoe pakon na jeuet teuma nyoe barang suci sampai kulét-kulét unta peugah keu lapék Quran kan? Suci pun masalah. Adi neupeugleh mandum kulét leumo, neurhah beugleh na adèe beutôi neupeugah keu lapék Quran. Ci neukalon teuh. Ibeudôh ureueng poh 3 malam, poh 4 malam, ibeudôh jak beuet Quran. Watèe icok Quran, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah." Geucom Quran. Ban geucom Quran ka meucom kulét leumo. Ini kulét-kulét leumo na soe com pakon imeungon ngon Quran. Watèe ka imeungon ngon barang mulia, jih-jih mulia. Cicok kulét leumo rhah beugleh, adèe beutôi ikat keu tambo lhak meulasah. Poh siteungoh 4 malam ibeudôh, ibeudôh icok kayèe teungku iseupôt tambo. Sangkira jih peugah haba tambo itanyong bak ureueng poh, "Peue poh lôn poh siteungoh 4?" Geuseuôt lé ureueng nyan, "Sawo hai limpah." "Man sawo neupoh lôn?" Geuseuôt lé ureueng poh, "Ka meungon lôn ngon tambo ma." Aci ka meungon ngon Quran nyoe kucok. Ha, ni meunurot ngon, ya, udép nyang meunurot. Iroe keuh nyang muda-muda lakèe meu'ah. Na hawa keuh, na rok keuh teuka eu gob, icom jaroe keuh na duku-duku icom. Ibalek-balek na kan? Meunyoe nyan hawa keuh na payah kajak beuet. Hana payah kajak beuet na ureueng com jaroe kah, ibalek-balek. Ban cara Teungku, kameungon ngon ureuëng nyang sering icôm jaroe lé gob. Tho nyang sering icôm jaroe lé gob. Abu Manan meunyoe idéh. Meunyoe inoe ngon Ayah Caleue. Ka eu ureuëng-ureuëng malém, ulama-ulama, Abu Mudi. Ka jak di sampéng nyan. Sampéng Abu Mudi jak beumupok ulée bahu. Cok jaroe Abu Mudi nyan meunoe. Ulôb jaroe lam geutiek Abu Mudi, jaroe Abu Mudi lam geutiek kah, meunoe kaba. Jak ngon Abu, sa. Iteugom lé ureuëng krum, iteugom Abu Mudi icôm jaroe. Ibalek jaroe. I jaroe tanyoe cit ka lam geutiek Abu deungon ijok jaroe tanyoe. Lam 15 droe, limong droe silap. Silap. Iteumeung com jaroe kah, siap. Ibalek-balek jaroe. Jaroe Abu Mudi ka icôm jaroe kah, peue nyoe. Nyang ka tateun-teun dah nyoe. Ah, takheun lom, ka eu lheueh nyoe cirét keuh han takheun. Nya kan? Ngon ulama. Cit teuh ngon ulama. Rupanya meunyoe tameungon ngon ureuëng mulia, tanyoe mulia. Tapi ci meungon ngon toke sabu-sabu. Ngon toke sabu-sabu ka meungon. Hana payah ka peubloe ari, hana payah ka piep ari ata nyan. Meungon mantong. Tamong polisi meusigoe ngon jih ka plueng. Nyan cit awai kah nyan. Pruet tamong polisi kah sapang jih, dung, meujimak watèe. Bung, meukeudeh lam peureulèe tiang jih. Itanyong ngon sideh, "Keupeue ka plueng kah? Peue ka plueng kah?" Kèe ngon sidin saja. Sidin na barang sidin ngon kilo. Meukai kudang itu. Ha, ni. Meunyoe meunan barang nyang meusangkot ngon ureuëng mulia, geupeumulia Tuhan. Silop Swallow padum yum. Silop Swallow padum yum. 10 ribèe. Silop Swallow 10 ribèe. Tapi meunyoe mupah ureuëng sôk deungoe, meusti nyang sôk nyan ulama tu. Ulama tu. Abu Lé Titi Banda Aceh, tu silop Swallow. Nyang silop-silop Swallow nyan mulia. Ban geutamong geuh nyan cit silop-silop geuh nyan cok, itu jih nyan. Ha, silop ulama. Meusigoe ngon geuh nyan tamong lam rumoh, silop-silop, tamong keudeh lam rumoh tapeuduek. Nyan keuh silop Swallow ulama tu, meuyum silop. Silop Swallow tanyoe pakai. Ha, takira lé, payah teugang kalkulator gadôh meulasa. Tapi nyan masalah. Tajak lumbôi 10, tatawoe lumbôi 9 tinggai, lumbôi-lumbôi teumeucu. Tatuléh bak Swallow, silop ini pakai CCTV. Jangan dicuri, nyan nyang kon. Nyan, tupi nyoe, tupi nyang na bak ulèe. Padum yum tupi putéh nyoe? Kan 40 ribèe sagai sapo, 40, 50 ribèe. Tapi bak ulèe soe iduek? Bak iduek bak ulèe Abu Lé Titi, iduek bak ulèe Abu Mudi, iduek bak Abiya Kuta Krueng, bak ureueng-ureueng nyan. Siap bak Ayah Caleue iduek tupi nyoe. Ban geuseumeubeuet siap geusuet tupi plak geupeuduek ikeue, neujeuet lingkeue tupi nyan. Ha. Nyoe tupi 3 meter nyang meunan, payah tawé tapoh woe lagèe ureueng nyan, lagèe ureueng keunoe tinju ata nyan. Nya kan? Akan tupi ureueng malém. Po tupi ya teukan tupi. Tak mudah tacok tupi nyang tasok di nyoe, tak nyoe sok tupi, hana meuyum pih taduek lam keudè kupi teungoh nonton bola. Tamong nyang bak ulèe ko, puak, iba ka sok kalau. Meusigoe ngon tupi. Imat tupi u luwa lagèe wadek mayang. Aku bèk mayang tupi-tupi kau luwa. Meunyoe meunan Nabi geutanyoe geupeumulia lé Allah, meugeupumulia teuk barang nyang meusangkot ngon Nabi. Darah Nabi, darah-darah geupeumulia. Bak saboh uroe Nabi geubeukam. Lheueh geubeukam Nabi geucok darah geupasoe lam kaca. Lam plôk nyoe peusada. Geuhôi sidroe ureueng, "Keunoe kajak lé." "Ada apa ya Rasulullah?" "Nyoe darah beukam lôn nyoe ka tulông som siat. Nyoe ka som bèk na ureueng kalon." "Gèt ya Rasulullah." "Siap." "Bèk na ureueng kalon meusidroe pih beuh." "Siap ya Rasulullah." Geucok ju darah nyan, geuplueng ju gèt. Tinggai geuhôi taba. Tasom na ureueng kalon kadang teuh. Teungoh baplueng-baplueng nyan tinggai geuh. Nabi pernah geukheun, "Meunyoe darah lôn meujampu ngon darah sidroe ureueng, ureueng nyan hareuem daripada apui nuraka." Tinggai geuh nyan. Darah Nabi ka na sajan lôn. Beumeujampu darah lôn ngon darah Nabi kiban cara? Ci neuseumiké that. Jép keu beudôh ureueng nyan jép. Lheueh geujép geucok plôk geuboh. Geubeudôh geugisa bak Nabi, geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh neusom ka aman 100%?" 100% aman. Na ureueng kalon, meusidroe tantoe kalon. "Pat neukeubah?" "Lam pruet lôn ya Rasul." "Peue neupeugah?" "Lôn jép." "Maka peue neujép?" "Droeneuh pernah neupeugah ya Rasul. Meunyoe darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureueng, ureueng nyan hareuem taat ipajoh lé nuraka." "Keu nyan ya Rasulullah?" "Nyo." "Keu darah droeneuh ka meujampu ngon darah lôn, mai lôn kiban." Ka lheueh nyan jok keu Nabi. Kiban ya Rasul, mulai saat nyoe, detik nyoe gata geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka, nyang trok bak darah nyoe. Geupeumulia lé Allah. Bèk sampai droeneuh na awak na jieb darah lakoe, meuraman. Galom teuntèe geuh nyan lam syeuruga, kadang jeuet lam neuraka, teumpat geuh nyan, neutem mai droeneuh. Watèe geupeumulia lé Allah. Tilok, tilok, tilok Nabi geupeumulia lé Allah. Tilok Nabi geupeumulia. Bak saboh uroe Nabi Musa geutamong lam meuseujid. Tamong Nabi Musa lam meuseujid, silop bak aki. Neukheun lé Allah bak Nabi Musa, "Musa!" "Na lôn, ya Allah." "Sôk silop. Bèk peutamong silop lam meuseujid." Meubruh geusôk silop Nabi Musa. Geusôk silop Nabi Musa. Itu Nabi Musa. Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj geuék u laôt. U langèt. Di langèt nyan ka cukôp mulia langèt. Pakon langèt watèe. Di langèt nyan hana najis, di langèt nyan hana ureueng maksiet. Maka di langèt nyan nyang tinggai malaikat, nyang tinggai nyan para nabi-nabi, ureueng mulia mandum. Nabi Muhammad geuék u langèt. Langèt keusa, langèt keudua, langèt keulhèe, ban tujoh lapéh langèt Nabi geupeuék silop, ngon silop geuék. Watèe trok bak langèt keutujoh na aras. Aras teumpat paleng mulia di langèt. Inan meusapat malaikat mandum, malaikat mukarrabun, meuploh juta malaikat, meutriliun malaikat. Ban troh Nabi keunan bak aras, tinggai geuh aras nyoe teumpat mulia. Meusti keu basa nyoe lakèe meu'ah, keu cuntoh keu malam nyoe keunan meutajak, meutajak podium nyoe lagèe nyoe. Nyoe amba jileueng. Nyang duek nyoe kan hana mungken neupeuék silop kan? Kan? Harôh taeu gleh cam hana mungken neupeuék silop. Rupanya Nabi Muhammad geu cit langèt. Meugeusut silop Nabi, geusut silop. Karena aras teumpat mulia. Teungoh geusut silop nyan geukheun lé Allah, "Muhammad!" "Na lôn, ya Allah." "Bèk sut silop." Ya, ka bèk sut. Bèk sut silop. Gila ju ata aras nyan ngon silop gata, bloh aras nyan ngon silop gata Muhammad. "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Ya, ya, itu dia. Adak meuka karena gata Muhammad, sapeue hana peugah, meuaras hana kupeugah. Meunyoe meunan na aras nyan gara-gara na gata. Gila Muhammad ngon silop gata. Geuék Nabi ju ngon silop goblok. Nya, maka bak manusia na aras. Aras maknanya tempat yang tinggi. Meunyoe di donya di langèt, aras keutujoh. Aras idéh bak langèt keutujoh. Bak manusia aras, geubalek bacut, rakson mak manusia. Peue makna rakson? Kepala. Kepala tempat yang tinggi. Nyang keujeuet kana tupi kana. Lagèe tupi Sirul Mubtadin. Tupi Sirul Mubtadin kana gamba i watèe nyan. Meusti na ijo, i watèe kana kuneng meunoe meugamba meunoe. Meusti tapeudong tupi nyan, lagèe pintoe, lagèe geureubang pintoe meuseujid. Ya, meunan gamba. Nyan ipeuduek bak ulèe kana. Nyan gamba silop Nabi Muhammad nyan, replika keu kana. Gambaran silop Nabi Muhammad, lagèe nyan silop. Peuduek tu bak ulèe nyoe. Pakon peuduek bak ulèe? Karena bak manusia, rakson, aras manusia itu kepala. Nyang keujeuet nyoe silop Nabi Muhammad nyang gamba nyan. Ya. Jadi na kitab bak ulôn tuan saboh, kitab nyang geukarang lé Abu Kumala. Abu Kumala nyan ureueng Sunudon, ureueng Aceh Utara, geubeuet jameun di Keumala. Ya, Keumala mak tanyoe. Na pernah geubeuet Keumala, iboh teuh nan Abu Keumala. Nan gobnyan Abu Syahbudin Syah. Na geubeuet bak Abuya Muda Wali, tangan kanan Abuya Muda Wali di Aceh Selatan, di Labuhan Haji. Ha, pernah tinggai hinoe rupanya, ya, di Keumala. Ureueng jih hinan, hinan geubeuet. Ya, maka iboh teuh nan Abu Keumala. Padahai gobnyan ureueng Sunudon, nyan ulama paling hebat tauhid. Di Medan tinggai, hana lé ka meuninggai. Jadi, gobnyan na pernah geupeugah kitab nyan. Na kitab nyan, pernah na kitab nyan bak lôn. Nyan keuh, nyoe ceurita nyang lôn peugah nyoe ata lam kitab nyan. Jadi, geupeugah teuh gamba, nyan cit geupeugah ju gamba-gamba silop. Ha, lam kitab nyan geupeugah gamba silop, gamba seundal Nabi Muhammad. Jadi, keumuliaan Nabi Muhammad, kon Nabi mantong geupeumulia lé Allah. Trok bak silop geupeumulia. Maka geupeumulia trok uroe lahé Nabi. Ha, uroe lahé Nabi, cit uroe-uroe lahé geupeumulia. Jadi, keumuliaan lahé Nabi tanyoe ka lheueh tapeugah. Alheuh nyan geupeumulia nan Nabi lom sigoe teuk. Nyan nan Nabi geupeumulia. Muhammad. Soe boh nan, nan Nabi Muhammad? Allah boh. Cit nyan ju geuboh nan. Maka watèe lahé Nabi, na nyang di Aminah Muhammad. Geujak Abdul Muthalib, bèk aneuk, cucoe lôn Ahmad, bèk ayah, Muhammad ayah, bèk aneuk Ahmad. Sampai nan Nabi nyoe, na nyang digelar nyoe Muhammad nyoe terkenal di langit, Ahmad di bumi saja. Ya, nah, jadi kelebihan Nabi teuh. Maka geuhôi nan deungon Muhammad. Peue makna Muhammad? Nyang terpuji, ureuëng nyang paleng mulia. Ha, meunan. Jadi nan Nabi tanyoe le Yasin, nan Nabi Taha, nan Nabi tanyoe ramé. Jadi jameun masa Nabi, nan Nabi tanyoe digelar deungon Abu Qasim. Pakon ihôi Nabi Abu Qasim? Di masa Nabi han geubi boh nan ureuëng Abu Qasim. Nan aneuëk Nabi teumasok Qasim, Abdullah. Jadi pernah Nabi ihôi nan Abu Qasim. Jadi masa Nabi han geubi boh nan ureuëng laén Abu Qasim. Setelah meuninggai Nabi baru jeuet nan boh nan ureuëng laén Abu Qasim. Jadi nama Nabi tanyoe Muhammad. Dubna keumuliaan Nabi Muhammad. Nyan, lôn peugah saboh teuk. Tapi nyoe tabeudôh dakwah. Rupanya hadirin yang berbahagia, Nabi yang pertama diciptakan oleh Allah Nabi Adam. Watée lé neupeugét Nabi Adam, neupeugét Siti Hawa, neupeugét syeuruga, neucok Nabi Adam, neupeulop lam syeuruga. Nyan bék ateunyang soe awai syeuruga ngon Nabi Adam teungku, nyan hai dah teupat di masalah. Pokok jih deungoe mantong, deungoe, deungoe, deungoe nak woe. Trok bak nyan peureulée dawa. Ah, enteuk katanya lom, soe awai jin lom ngon syeuruga, soe awai jin ngon Nabi Adam, pokok jih jin-jin ka na watée. Peugét jin, pasoe ju jin-jin lam syeuruga. Jadi lam syeuruga jin, Nabi Adam, Siti Hawa. Allah neukheun ata bunoe, "Adam, nyoe pajoh ju peue nyang Hawa, tapi nyoe bak kayèe nyoe, wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Bèk kaputoe Adam, nyoe meunyoe kapajoh kah zalim. Siap, ya Allah. Tinggai keu Nabi Adam ngon Siti Hawa, dua. Cukup seunang ju dua geuh lam syeuruga. Tapi Nabi Adam hantom geukheun bak Siti Hawa, "Hawa, syurga milik kita berdua." Hantom geukheun. Padahai cit tok dua geuh lam syeuruga. Kecuali jin saboh teuk. Tapi na aneuk miet muda gampông tanyoe ulèe tutu pernah ikheun bak cewek, "Dunia milik kita berdua." Nyan hai kata. Itanyong lé cewek, "Yang lain bang, yang lain ngontrak dek." Sebab dunia milik kita berdua. Bai peuriksa, rupanya Honda ata gala. HP ata dua ni. Ilok ata adoe. Nyang na ata jih, itu keuneuk teuka. Pruk itu keuneuk, nyan nyang asli ata jih. Rupanya Nabi Adam Siti Hawa seunang that, di jin ikalon, di Iblih ikalon, di Nabi Adam. That seunang, tinggai lé. Nyoe meunyoe hana Adam ngon Hawa lam syeuruga nyoe kan teuntèe lôn tinggai nyoe. Cit lôn sidroe nyan leubeh puas sidroe. Nyan keu Adam ngon Hawa nyoe beuteubiet lam syeuruga kiban cara. Mita di cara. Rupanya bak ideungoe lé jin, "Wala taqraba hadhihi syajarah," geupeugah lé Allah, bèk kaputoe bak kayèe nyoe. Nyan keuh, rupanya ibalek ju fakta lé jin. Peugah lé jin bak Nabi Adam, "Hai Adam, kapajoh keudeh boh kayèe nyoe. Allah na reuncana geuneuk peuteubiet gata Adam. Tapi bak kayèe nyan, boh kayèe nyan meunyoe tapajoh, nyan boh kayèe nyan boh kayèe khuldi Adam. Nyan jin boh na, boh kayèe khuldi. Khuldi kekal, meunyoe tapajoh gata kekal Adam. Tapi meunyoe hana tapajoh, Allah geupeuteubiet. Padahai Allah geularang." Nyan, hinan keu tanda bahwa jin di balik fakta. Ya, ureueng-ureueng balek fakta jin. Teuh keujadian meunoe peugah meudeh. Rupanya ipeubloe nan Allah kapajoh Adam, beudeumi Allah lôn. Ha, imeusumpah-sumpah jih. Meunyoe kapajoh kah Adam gata Adam, kekal dalam beudeumi Allah. Ya, ka jin meusulet ngon nan Allah. Nyang keujeuet uroe nyoe ureueng meusulet nan Allah jih keubah. Uma, jeuet neubi nyan, meunyoe 50 neucok ju uma neuku, hanjeuet lôn bi 50. Nyoe lôn peugah bak droeneuh, beudeumi Allah neuku peuet lima meupakai, geucok 30. Bak peubloe beudeumi Allah. Ureueng mudang nyoe beudeumi Allah lôn bai, leumiek takue-takue deumi Allah, han teuneupah, ngom tagileu. Rupanya hadirin yang berbahagia, irayu-irayu Nabi Adam, meurôh teuh geupajoh Nabi Adam. Nyan keuh hikmah nyang paleng rayeuk, gara-gara geupajoh nyan lé Nabi Adam geupeugöt lé Allah donya. Nyan kana donya, nyang gara-gara, nyan hikmah jih keudeh. Geucok teuh Nabi Adam ngon Siti Hawa meunan lheueh pajoh nyan teusut pakaian syeuruga. Bandua geuteusut, teulheueh bandua. Cok teuh ôn kayèe lam syeuruga ngon tôb tuboh, ngon tôb aurat. Geucok lé Allah geupeutreun u donya, bandua geupeutreun. Ya, ci neukalon beuh. Nyoe keuleubehan geutanyoe geubri lé Allah, keuleubehan umat Muhammad hana bak Nabi Adam. Nabi Adam hana geutanyoe. Pakon geubri geutanyoe lé Allah? Peue keuleubehan, ci neukalon. Nyang peurtama Nabi Adam nyoe takheun salah ilèe, nyoe cara akai, salah. Nabi hana salah kan? Pane salah bak Nabi, Nabi maksum. Tapi hikmah bak Tuhan. Tapi secara akai mantong takheun. Sigoe geupeugah pajoh boh khuldi, sigoe salah. Geupeuteubiet lé Allah dalam syeuruga. Sigoe salah. Itanyoe umat Muhammad, sigoe beutôi geupeulot lam syeuruga, hai Tuhan. Tiga beutôi lam udeb tanyoe tamong syeuruga. Puta beutôi tanyoe, teumaté la ilaha illallah tamong syeuruga. Padahai salah sabe-sabe udeb teuh. Tapi bak watée maté meuteumé kheun nyan. Tapi bék peugah persiapan. Bék teuh kèm nyoe nyan kupreh nyan teumaté teuka han teumé kheun. Han teumé kheun. Sebab tanyoe maté menurut kebiasaan tanyoe geupeugah lé Allah. Puta biasa bak beubah. Subhanallah, subhanallah. Astagfirullahalazim. Lagée ureuëng teukeujot. Tem sipak peudeh, astagfirullahalazim. Kan menurut biasa. Allah Rabbi la ilaha illallah. Peue nyang biasa? Ladôm tem sipak peudeh, aneuk trueng. Ka aneuk trueng. Ladôm tem meugantoe lam puskesmas gitu. Ka lam puskesmas. Tem maté ya. Puta nyang biasa bak-bak keu nyan. Ya, ka aku meunyoe teumeunak, teumeunak, yo, habéh umu. Nyan, rupanya meunyoe seumpat lôn takheun la ilaha illallah, ngon wab nyan tanyoe tamong sigoe beutôi geupeuleueb lam syeuruga, ya Tuhan. Nabi Adam sigoe salah teubiet lam, ha, ngon kaphon leubeh tanyoe nyoe. Sigoe salah, sigoe beutôi. Nyang keudua, Nabi Adam meunan lheueh pajoh pakaian syeuruga, meunan geupeubuet salah sigoe, geusuet pakaian syeuruga lé Allah Taala. Geusuet pakaian, geusuet pakaian, sigoe salah. Itanyoe meuploh-ploh goe, meureutôh goe salah, geupeusuet bajée Tuhan. Beudôh sidroe ureuëng umat Muhammad imeuzina, lé imeuzina kan mantong jisôk bajée, mantong jisôk ilu. Kan na nyang 10 goe imeuzina, mantong jiteumeung sôk bajée sôk ilu. Nabi Adam sigoe salah, teusuet ju pakaian syeuruga. Padahai Allah Taala keu geutanyoe, kan jeuet cit geupeugah, Teungku, meusti geupeugah meunan. Lheueh tameuzina, lakée meu'ah. Meunan lheueh tameuzina, geupeugah jaroe teupak ju ban 12 meunoe buet. Aki teupai, kiban neuk sôk ilu. Aki hanjeuet peurapat lé, jaroe hanjeuet lé, nyang keunoe teutajak. Bajée hanjeuet tasôk, meutajak-jak lé meunan. Ieu lé goe, oh ma, layang Aceh? Patok ka na ié, iku raya that. Meunyoe ureuëng laén inong, ikheun ureuëng, oh, layang buleuen, rupanya na ék buleuen beuklam. Iteumeung putreun bak teurajée man. Meusti geupeugah meunan Tuhan keu jih. Tapi neukalon teuh, lheueh tapeubuet maksiet geubi bajée Tuhan. Nabi Adam sigoe maksiet teusuet bajée. Ah, dua boh keuleubehan lé. Nyang keulhée, lheueh geupeutreun u donya geucok Nabi Adam ngon Siti Hawa geupeupisah lé Tuhan. Pisah meuploh-ploh thon. Pisah ngon peurumoh. Nabi Adam sigoe salah geupeupisah ngon peurumoh. Itanyoe hai mi meutuwah, nan deungoe lé. Pane deungoe ka deungoe teumi nyan. Tapeugah mi jih, mi nyoe tu keunoe. Nabi Adam geupeupisah ngon peurumoh geusigoe salah. Itanyoe meuploh-ploh goe salah. Cit meusapat-sapat ngon peurumoh lom. Nyang habéh kurang phon peurumoh salah. Meusapat lom. Lakoe tan seumayang, peurumoh tan seumayang. Meusapat ju taéh sapat. Meutamah aneuk lom aneuk hana seumayang. Meusapat geurupoh tu tan seumayang. Nah, ni. Tapi Nabi Adam sigoe salah geupeupisah ngon peurumoh. Ka lhée boh leubeh nyoe. Nyang keupeuet, Nabi Adam rupanya payah taubat beudôh ho u Arab keudeh, u Meukah keudeh, hideh geutong taubat Nabi Adam. Hideh geutong taubat. Itanyoe deungoe hana payah jak u Meukah geutong taubat. I luwa keuleumbu salah, lam keuleumbu taubat geutong lé Allah. I luwa keuleumbu salah, tamong lam keuleumbu, "Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullah, alèh Allah, alèh Allah, alèh Allah, kupeuék lakoe laén u rumoh. Nyoe terakhir, ya Allah, terakhir, alèh ya Allah, menyesal." Di ureueng agam, "Astagfirullahalazim, alèh ya Allah, alèh kuselingkuh, ya Allah. Alèh kumumpat, ya Allah, alèh kugeugom lé malam nyoe, ya Allah, TikTok kuhapus." Alèh ku hai, ku fiti-fiti dek ngon inong laén. Aduh, ya Allah, lé that dosa ku ngon Allah. Astagfirullahalazim, neupeuamphon lôn, ya Allah. Geupeuamphon lé Allah. I luwa keuleumbu salah, lam keuleumbu taubat jeuet. Nabi Adam payah jak u Arab. Ha, nyoe keulebihan lé. Lheueh geupeutreun Nabi Adam ngon Siti Hawa, rupanya jén nyang tukang jéh Nabi Adam nyan, ipike lé jén nyan jih tinggai dalam. Rupanya jih peuteubiet. Ha, ni meunyoe ureueng brôk akai gob, angka lagèe. Lheueh tapeukeunong gob, ngat maté gob, entah droe geuudép gob, padahai gobnyan maté cit. Keunan lagèe ureueng lam gampông. Nyang habéh gura, puak kap putreun geuchik-geuchik, geuchik kali nyoe taputreun. Ingat nyan dah lagèe. Adak meulheueh putreun geuchik, gobnyan jih, gobnyan pitang, gobnyan pitang jih geuchik. Ikèk pokok jih bèk nyang geuchik. Tho geuchik. Ho, ha, ho. Gobnyan pitang. Apa cit karap putreun? Meusti nyoe contoh. Nah, ni udép tanyoe. Nyang keumudian that agak aja. Ijén nyan keu lagèe nyan ka. Beuteubiet Nabi Adam, rupanya jih teubiet. Ya. I Nabi Adam meunan treun u bumoe nyoe nan teupeue buet Nabi Adam ni. Buet Nabi Adam phon nan teupeue. Mo. Mo ju Nabi Adam, meunan troh donya nyoe mo Nabi Adam ôn, ôn, ôn. Na nyang riwayat 1300 thon geumo Nabi Adam. Ié mata Nabi Adam itreun, ié mata Nabi Adam meutaloe ayue, tacai ié mata Nabi Adam, ka hana pré geumo. Rab 300 thon mo. Rupanya jeuet krueng, jeuet alue likot ié mata Nabi Adam. Dudoe geupeugah binatang itu. Nyang geupeugah binatang, geupeugah binatang, yak jieb tu, yak jieb ié mata Nabi Adam. Watèe jieb cukôp mangat ié mata Nabi Adam. Meupeugah tu sabe-sabe binatang. Hai. Mangat that ié nyoe. Leumak that ié nyoe, mamèh that ié nyoe. Hantom ta-eu ié meunoe, nyang meunan-meunan lah bahasa. Geudeungoe Nabi Adam. Nabi Adam muphom, muphom. Sebab cit hana manusia lom, baru binatang. Geuteupeue Nabi Adam. Ban jipeugah meunan, geudeungoe Nabi Adam. Rupanya malèe Nabi Adam ngon Allah. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, peue Adam binatang, ya Allah. Pakon ipeugah, ya Allah, ié mata lôn mangat that, ya Allah." Geujaweueb lé Allah, "Kon bak jih mangat, bak lôn mangat. Leubeh mangat bak lôn daripada bak jih. Pakon ié mata ureueng nyang mo teuingat keu desya." Maka na padum-padum boh ié lam donya nyoe nyang paleng gèt. Ci deungoe ié nyang paleng gèt. Ié nyang paleng gèt lam donya nyoe nyang peurtama ié nyang teubiet bak aroe Nabi. Lheueh muprang ureueng ka abéh grah, Nabi beuaroe nyoe. Iteubiet ié bak aroe Nabi nyoe. Brum, iteubiet. Beudôh ureueng yak jieb ié, nyan keuh ié nyang paleng gèt. Saboh. Nyang keudua, ié nyang teubiet bak gaki Nabi. Kon Nabi Muhammad, Nabi Ismail. Watèe meuglung-meuglung Nabi Ismail, puam, geutôb tungkat lé malaikat, bum, iteubiet ié nyoe. Bum, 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 geutulak-tulak lé Nabi Ismail. Nyan keuh ié mon zam, nyan ié mon zam-zam, nyan ié bak gaki Nabi. Saboh bak aroe, saboh bak gaki. Saboh teuk ié nyang paleng gèt lam donya nyoe, nyan na i gampông Lhèe Tutu. Ié nyang iteubiet bak mata umat Nabi. Umat Nabi Muhammad. Ié mata teuh, ié mata ureueng nyang mo teuingat keu desya. Beuteuingat keu desya. Tapi payah iteubiet nyan. Sebab lôn apui teungku i donya nyoe, lôn apui ka ngon awak tapeue ié, cacok ié buam tapeue. Lôn, rupanya apui nuraka lôn ngon ié jih, ié dah nyang keu ié mata, nyang keu jeuet beuseureng mo. Nabi-nabi geumo, malaikat geumo. Ulama-ulama geumo dum. Itanyoe seureng takhem. Itanyoe beuteuingat keu desya nyan, nyan payah ngon. Ai tem, tanyoe teuingat keu desya kamoe, ci beudôh woe inoe, peulon lampu duek dua ngon peurumoh ingat keu desya. Reutak nyoe cit kon teumo takhem deuh. Mantapet mata teuingat keu desya. Tanyoe lé peurumoh likot, puta lé neukhem. Tuoi lakoe kiban teuke, meuti lam cewek dua nyang rubah itangen lam blang na. Ha, watèe nyan keunan iglé keupui nyan. Ha, rubah di lam blang dua dia tatingai ke rokok. Nyan keukhém ju peurumoh likot. Eh, lakoe man peue takhem gata, tuoi peurumoh kiban teuke watèe rubah lam blang nyan. Ilong watèe adeng, ilong ka laèk keu beurot tu. Ha, teuingat keu desya, item teumo teuke. Beuteumo teuingat keu desya. Payah. Di malam-malam uroe raya tameungadu bak Allah, "Neupeuamphon lôn, ya Allah, le that desya, desya lôn ngon ureueng chik, desya ngon gurèe, tinggai seumayang. Hana kujak beuet kubuka aurat, neupeuamphon." Brum, rhot ie mata. Geutampong lé malaikat ie mata. Ho geuba, nyan tanyoe lam nuraka geupeuek watèe ureueng nyan. Brum, geupeuek. Keunong bak muka, leupie bak dada, sab-sab bak gaki. Lôn apui nuraka. Tapi panen hai. Itu nyang malam uroe raya na nyang sintok-sintok rumah geugedang-gedang bala geumo, ubé raya geucik-geucik pih ajak geumo. Lakoe paléh. Taloe takue kèe geupeubloe inong laén geuba. Nyan masalah. Wak lakoe meukawen laén. Nyang geutampong di ie mata nyan lé malaikat. Dan geupeuek watèe lam nuraka lagèe geupeuek peurtama. Apui-apui paleng keunan meudui jak. Ka, nyang meunan lhèe boh ie nyang paleng gèt, ie bak aroe Nabi, ie bak gaki Nabi, ie mata bak umat Nabi Muhammad. Nyan keuh Nabi Adam geumo, panyang ie mata itu. Ada nyang meutimah di bak kayèe. Bak ie mata Nabi Adam nyan timoh bak dua macam. Pertama, geupeugah lam kitab pohon kayu manis. Na tantu pohon kayu manis? Kulét manéh. Kulét manéh. Nyang keudua, bungong lawang kléng. Ibu tahu bunga lawang kléng? Bunga lawang yang hitam sekali. Bunga lawang kléng. Ya, nyan jeuet bak ie. Ha, jeuet bak ie rupanya. Bak ie mata Nabi Adam. Mangso lé ureueng. Nyang keujeuet ata nyang mandua geutiek lam kuah, lam ie. Teubak jeuet bak ie geutiek lam ie. Mangso lé ureueng hana jibi mata keu teungku. Ha, tiek lam kuah beuteuga beuipo kuah lam mata, ka jibi lom ie mata tu. Rupanya dudoe Nabi Adam ka geuduek di jén, di jén nyang ka geupeutreun nyan. Nan tuho pun ijak. U laôt. Jén nyang ka geupeutreun nyan, nyang tukang rayu Nabi Adam. Iji ban treun keunoe donya, ban di laôt, keudeh u laôt lé phon iju jih. Trok u laôt. Nyang cit deungoe beupak nyan, bèk salah-salah deungoe tu, bèk tu watèe na lakoe jak u laôt, tegoe laôt, "Kayue jén lôn." Rupanya jén jak u laôt keu jak kawén eungkôt. Keu jak manoe laôt, jak peugah bak eungkôt. Eungkôt, Nabi Adam ka salah, Nabi Adam ka pajoh boh khuldi, Nabi Adam ka keunong kutok, macam jak peugah bak eungkôt. Di eungkôt bèk deungoe peugah ju bak eungkôt laén. Eungkôt laén peugah-peugah ju, pokok jih, oh, kok bagah ju informasi. Bagi bak grup ju. Ban saboh laôt ju kan peugah-peugah. Nyang keujeuet bak meuupat nyan cukôp bagah jih. Cukôp bagah ju. Rupanya karena kan peugah-peugah keu Nabi Adam, geucok eungkôt lé Allah Taala meugeusut di lidah, pruet usut lidah. Nyang keujeuet eungkôt hana lidah. Nya, gara-gara meuupat keu Nabi Adam. Nyang keujeuet geupeugah lam kitab Mukasyafatul Qulub. Pakon eungkôt hana lidah, gara-gara meuupat keu Nabi Adam. Jadi, tanyoe nyang meuupat-meuupat nyoe, nya, singoh di akhirat geusut lidah. Nyang habéh yo teuh, watèe maté geupeukreueh lidah. Hanjeuet meuratéb, nyang keu-keu gob. Nyang meuupat-meuupat, meuupat keu-keu gob meulikot. Peugah keu gob hana gob. Ha, walaupun tuléh keudéh bak-bak, meusti lagèe bak TikTok, tuléh keu-keu gob. Ha, ureueng geukheun-kheun keu lôn, ikheun ju bak TikTok. Ilôn hana susah aku. Bak ilôn hana TikTok pun susah aku teuma. Ikheun ju nyan keuh nyang yo teuh risiko jih meunan. Ya, maté-maté singoh. Beudôh Teungku Imum jak peuratéb, "La ilaha illallah." Nyan keuh baru teurasa, teuhah babah, teuthèe lidah. Hai teubiet su lam babah, meu-ok-ok tu. Ah. Beutôi Teungku Imum, peu-ok ma kau. Ka kheun ju keudéh, "La ilaha illallah." Itu mata kata, ah. Beutôi Teungku Imum, ok, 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 ka bunoe ka. Jadi maté pun, ha, nikah undang-undang kau pakai. Gara-gara meuupat, teumeugah-gah. Salah geuchik, peugah keu geuchik meulikot. Jadi bèk, maka peugah kantô geuchik. Teh na paih geuchik, jak kantô. Kantô geuchik. Pak Geuchik, kamoe teumalam na rencana meurumpok ngon droeneuh meu-20, Pak Geuchik. Pakon na peureulèe, Pak Geuchik? Oh, kantô kamoe jak, Pak Geuchik. Gèt, idéh kantô peugah. Maka peugah kantô. Bèk lagèe model jameun sabe duek bak keudè, cit deungon si pulan. Ah, ta jameun droeneuh. Ha. Ha, maka nyoe nyang yo teuh nyan meuupat. Meuupat bak-bak Facebook, meuupat bak TikTok, meuupat bak-bak Instagram. Ya, nyoe watèe maté yo teuh. Raya that dosa meuupat. Bukai lé, meunyoe meunan diri nyang berbahagia. I Nabi Adam bak geuduek-duek nyan tinggai geuh. Ka paloe. Ka meuploh-ploh thon, beupeuteuduek bak thon. Siti Hawa ho geujak. Ha, baru tinggai keu Siti Hawa. Meunyoe meunan ka payah tajak. Nyan keuh baru beudôh Nabi Adam jak teuh. Uroe sukum gudong-gudong. Bak kayèe tan timoh, naleueng tan sibak. Su'um that-that, silop hana bak gaki. Beudôh Nabi Adam geujak. Keue keudéh u barat. U barat keue, keupeukeunoe-noe. Teungoh geujak. Jaoh geujak. Teungoh geujak aju-aju. Baru lewat Pekan Pidie. Droeneuh nyoe, neupreh, neupreh, hai neupreh, na woe. Payah bak jak-jak nyang ka trok Meukah. Keudéh u Arab trok. Meunan ateueh bukét saboh, Bukét Manyang. Teuingat Nabi Adam nyoe ateueh bukét nyan taék. Meunyoe taék ateueh bukét tadong deuh ureueng jaoh. Beudôh Nabi Adam ék ateueh bukét nyan, meudoa teuh Nabi Adam ateueh bukét nyan. "Ya Allah, neupeurumpok lôn keulayi, ya Allah, ngon peurumoh." Meudeuh di Siti Hawa idéh. Teungoh geujak ngon tapak. Nyan keuh, maka bukét nyan geuboh nan Jabal Rahmah. Peue makna Jabal? Bukét, Rahmah, kasih sayang. Bukit Kasih Sayang. Nan teumpat? Lewat Gli Gapui keunan. Rupanya treun teuh Nabi Adam jak meureumpok Siti Hawa. Nyan keuh bak teumpat meureumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa geuboh nan teuk Padang Arafah. Meunyoe meunan Jabal Rahmah na lam Padang Arafah. Nyan keuh peue makna Arafah? Meuturi keulayi Adam ngon Hawa. Watée meuturi lom ka meureumpok lom, nyan barô meureumpok. Hana tanyong-tanyong Nabi Adam, "Oh, kajak beureumpok?" Bak rumoh soe ka piôh? Bak warong teuh ka piôh? Cit ureuëng tam sidroe, cit tok dua, peue nyang bak rumoh soe? Nyan keuh teubiet jutsu lam babah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ngon nyan. Gadoh ngon Rabbana, Nabi Adam, Rabbana sabe-sabe. Doa Nabi Adam meugantung bak langét. Meugantung antara langét ngon bumoe, hana ék doa u langét. Ka gét hék Nabi Adam bak saboh uroe, meugeutakat di Nabi Adam nyang masa dia tawasul Nabi Adam. Inilah awal-awal tawasul dalam Islam. Tawasul nyan nan tu, dak basa ureuëng peugah surat, peugah tembusan keunan. Tembusan. Ya, lagée tanyoe tajak bak kubu. Ipeugah lé ureuëng, "Peue nyang meudoa bak kubu, eh? Syirik keuh?" Tanyoe tameudoa kon bak kubu. Taduek bak kubu tameudoa. Kon ngon ureuëng bak kubu, ureuëng lam kubu nyan tameudoa. Tapi ngon beureukat ureuëng nyan. Tameudoa bak Allah. Ya, geukheun tawasul. Ya Allah, dan ku ngon beureukat abu nyoe, ya Allah. Neubi, ya Allah, beumustajabah, beupuléh aneuëk lôn, ya Allah, ngon beureukat Abu Ibrahim Waila nyang na lam kubu, ngon beureukat Abuya Muda Wali, ya Allah, ngon beureukat kubu syahid Lampan, ya Allah. Ya, tameudoa. Kan nyang meudoa lakée ngon ureuëng lam kubu, "Ho, nyoe teungku lam kubu, neuteurimong doa lôn." Beutôi ureuëng lam kubu ilôn, pi teungoh kumeudoa, cit beugeuteurimong. Ya, maka ipeugah lé ureuëng syirik meudoa bak kubu. Ya, padahai kon nyoe keuh nyang geuboh nan tawasul. Ya, maka watée tameudoa, na ila hadratin, ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa kafatil anbiya'i wal mursalin. Ha, kan pula ka anbiya. Wa ilal malaikatil muqarrabin wa syuhada'i wa salihin, summa khususan ila ruhi sahibi tarikati, po tarikat nyoe, wa ahli salsilati, nyang po jalan salsilah nyoe, wa ila ruhi man ajazani, ureuëng nyang peuijazah nyang jok keu lôn, wa ila ruhi pulan, mak lôn, ya Allah. Nyang baru taseugôt meukeumah, kon tameudoa lé ngon ureuëng-ureuëng laén. Nyoe geuboh nan tawasul. Soe phon nyang phon tawasul nyan? Nabi Allah Adam. Nabi Adam rupanya ka hék meudoa, na tuntun doa di Allah, hana geujaweueb-jaweueb. Geukheun Nabi Adam, "Faghfir lana ya Allah, bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Nyan nyang aneh, Nabi Adam geumeudoa ngon beureukat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad golom na. Sebab manusia pertama nyang phon na cit Nabi Adam. Seureutoh 24 ribée droe Nabi. Kon na Nabi laén ilée, Adam, Idris, Nuh, Saleh, Zakaria, Yahya dan sebagainya, Su'aib, Ayub, macam-macam, Musa. Tapi Nabi Ahmad, Nabi Adam hana geumeudoa ngon Nabi nyan. Geulingkeue ju Nabi-Nabi nyan mandum, ho geumeudoa ngon Nabi Muhammad. "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Nyan keuh meukrum geujaweueb lé Allah. Peue geukheun lé Allah, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluqhu?" Adam, pat katuri lé Muhammad galak kupeugah keu Tuhan. "Kaifa arafta? Bagaimana engkau kenal? Wa lam akhluqhu, belum kuciptakan Muhammad." Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi, watée neupeugét lôn." Meunan neupeugét lôn, "Fayanfukhu min ruhi," watée neupasoe roh lam tuboh lôn. Watée geupasoe roh, rot ujong gaki iék roh. Iék roh trok bak lipat teuôt ipiôh. Iék lé roh trok bak pusat ipiôh. Iék lé roh trok bak dada ipiôh. Nyang keujeuet tanyoe teubiet roh lagée nyan. Ban tamai bak ujong gaki ka leupi. Tapeuék watée ka leupi. Taduek, taeu bak dada ka, dada sagai mèt, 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 mèt. Taduek, ka meukrok deh. Habéh teubiet. Rupanya Nabi Adam watée ék roh trok bak rukung, wa rafa'a ra'si kheun Nabi Adam, lôn beuet ulée ya Allah, meujungkat ulée Nabi Adam. Ra'aitu fi qawaidil arsy, lôn kalon bak tiang aras. Nyan kheun Nabi Adam, geuteumeung kalon bak tiang aras. Nan teumpat tiang aras. Ha, ni kan bunoe bak cerita. Nabi ka lheueh bak aras, bak langét keutujôh. Nan teumpat langét keutujôh. Astagfirullahaladzim. Ya, di langét keenam. Bèk na nyang di langét keenam, di langét keulimong. Ha, rupanya, "Ra'aitu fi qawaidil arsy," lôn kalon bak tiang aras, maktuban, meutuléh bak tiang aras. Peue meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Lheueh nan droeneuh, ya Allah, kheun Nabi Adam, langsong nan Muhammad meutuléh. Meugandeng, meujandreng nan droeneuh ngon nan Muhammad. Meunyoe kon Muhammad nyan mulia, pane mungken meusambong nan droeneuh nan Muhammad, ya Allah. Ha, meunyoe meunan neupeumeu'ah lôn, neupeuamphon lôn ngon nan Muhammad nyan. Ngon nan. Nabi Muhammad kalon lahé ngon nan. Geujaweueb lé Allah Taala, "Oh, meunyoe nyang kapeugah Adam, nyoe basa nyoe, sadaqta." Beutôi Adam? Ka beutôi. Geupeuamphon lah dosa Nabi Adam ngon beureukat nan Nabi Muhammad. Ngon beureukat nan dalam lahé Nabi ka geupeuamphon dosa Nabi Adam. Nya, luar biasa Nabi tanyoe geupeumulia lé Allah, trok bak nan geupeumulia. Jadi tanyoe malam nyoe lagèe nyan cit. Talakèe bak Allah. Ya Allah, Nabi Adam mantong ngon nan Nabi kamoe neupeuamphon geuhnyan. I kamoe malam nyoe, ya Allah, keuneuk meulakèe bak Droeneuh, ya Allah. I kamoe neupeuamphon dosa kamoe, neupeuamphon dosa dua ureueng syik kamoe nyang udép nyang ka meuninggai, ya Allah. Neupeuamphon dosa kamoe mandum, ya Allah. I kamoe meulakèe ngon nan Nabi, ngon Nabi ju, nabi-nabi ka lheueh neupeulahé. Kamoe Nabi ka wafeuet dan kamoe nyoe umat Nabi, ya Allah. Umat Nabi Muhammad. Nyan keuh ngon beureukat Nabi kamoe neupeuamphon dosa kamoe mandum, ya Allah. Amin. Neupeuamphon dosa ureueng nyang na di ulèe tutoe nyoe, ya Allah. Neupeuamphon dosa ureueng nyang paleng rayeuk dosa lam kawan nyoe, ya Allah. Nyang paleng rayeuk dosa lam kawan nyoe hana laén cit tukang dakwah nyan, ya Allah. Amin ju hai. Beuamphon dosa mandum. Tapi han meurasa teumeunan tapeugah. Meunyoe meunan leubeh meurasa tabeuet jaroe. Ci neubeuet jaroe mandum tameudoa bak Allah. Mudah-mudahan nyoe ka teungoh malam, 2 jeuem seungoh ka lôn doa peugah haba. Ya, tameudoa bak Allah Taala, beugeutong doa. Geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén lam kawan nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong dak awak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li qarabatina wa li ahli baitina wa li jiranina wa li ahlil quburi minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati bi rahmatika ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma sallimna wa sallim qulubana wa sallim tauhidana wa sallim ma'rifatana wa sallim islamana wa sallim amwalana wa sallim ajsadana. Sallimna wa ahli baitina ya Allah. Sallim ahli baladil Aceh wa sallim ahli baladi Palestina ya rabbal alamin. Minal qaumil kafirin, minal qaumil zalimin. Unsurna wansurhum ya rabbal alamin. Allahumma ahlik a'da'ana wa a'da'ahum ya karim, wa ahlikil kafarata wal mubtadi'ata wal musyrikin wal zalimin wal kafirin wal munafikin. Ahlikhum ya rabbal alamin. Bi barakati Ka'bah Baitullah, wa bi barakati Makkatil Mukarramah, wa bi barakati Madinatil Munawwarah, wa bi barakati Maulid Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.